Dwi'n dysgu yn Ysgol Brenin Harri'r hyn o bryd yn y Fenni, sydd yn ysgol reit ar ffin Lloegr. Does na ddim lot o Gymraeg yn yr ardal, fel mae sawl un yma yn gwybod, achos mae sawl un fan hyn o Sir Fynwy hefyd. Felly, a dwi wedi bod yna ers 4 blynedd wedi dod o Abreiron. O'n i'n byw yn Sir Fynwy yn reiddiol, ond ges i swydd yn Abreiron, dysgu fyna am 5 mlynedd, a wedyn mynd nôl i Mynwy. So roedd yn gwahaniaeth mawr rhwng dysgu Cymraeg a'r iaith yn yr ardal hon a ddysgu Cymraeg a'r iaith yn ardal Mynwy. Felly, 2 flynedd yn ôl, penderfynu ni oedd eisiau newid y ffordd o'n i'n dysgu yn gyfan gwbl, achos roeddwn ni wedi bod yn gwneud pynciau, gramadeg yng nghanol y pynciau, ond doedd y plant ddim yn gallu defnyddio'r Gymradeg ac addasu fe i unrhyw pwnc oedden nhw'n ddysgu. Felly dyna penderfynodd ni oedd ein bwriad ni mwyn ceisio magu hydau gramadegol ac mwyn gwella strwythur iaith yn y plant. Ond oedd rhaid i ni ffeindio ffordd hwylus i wneud e. Cos os ydych chi'n gwneud gramadeg, mae'n mynd yn rili ddiflas. Felly, gorffwn ni trial ffeindio ffordd roedd i wneud e, ffordd hwylus i plant yn wneud e. Falle byddwch chi wedi gweld lot o pethau dwi'n mynd i siarad am heddi, ond gobeithio byddaf yn rhoi syniadaeth newydd i chi a sut i ddefnyddio nhw mwyn dysgu gramadeg a cael hwyl gyda'r plant. Felly, yn gyntaf, tarsiau. So, unrhyw un sydd wedi bod ar cwrs yma o'r blaen, chi siŵr o fod wedi gweld tarsiau. Mae tarsiau yn rhywbeth mathemategol yn reiddiol, lle chi'n cysylltu rhyw problem gyda ateb. Mae yna wefan yn eich pecynnau chi, mae yna pamffled lliw. Mae eisiau plygu fe mewn tri, ac ar cefn hynny, mae yna rhestr o gwefannau i chi hefyd. Fel, troi defnyddio tarsiau, ni wedi creu gemau iaith lle mae'r plant yn cysylltu naill ai'r brawddegau Cymraeg gyda brawddegau Saesneg, neu chi'n gallu defnyddio geiriau Cymraeg gyda lluniau, neu mae'n bosib addasu fe mwy enghraifft troi roi hanner y brawddeg gyda bwlch yn y canol, a bod y plentyn yn gorfod gweithio mas beth sydd angen roi yn y bwlch neu ychwanegu ei hunan. So mae'n bosib wneud e fel gweithgaredd lle mae plant yn llenwi bylchau ynghyd â gweithgaredd cysylltu. Dyn ni wedi defnyddio fe ar gyfer dysgu'r dyfodol. Mae gyda fi enghraifft, na i gadael nhw fyna i chi cael gweld wedyn. Rhoi pethau fel bydd hun i ddechrau a she will be, a bod y plant yn gorfod cysylltu bydd hun a she will be. Wedyn yn fwy cymleth, bydd hun mynd i'r sinema gyda'i ffrindiau a bod y plant yn gorfod defnyddio geiriau maen nhw'n cyfarwydd â mwyn cysylltu y Cymraeg a'r Saesneg. I ddechrau, wnaethon ni roi yr tasties allan heb ddysgu gramadeg iddyn nhw o gwbl. Mwyn gweld beth oedden nhw'n gallu gweithio mas, sydd yn targedu y fframwaith llythrennedd oherwydd maen nhw'n defnyddio gwreiddiau geiriau a'i gwybodaeth nhw o'r geiriau sydd yn y brawddegau mwyn datrys problemau. So, troi roi y tasties hyn allan, heb unrhyw cymorth o gwbl, roedd y plant yn gorfod chwilio am geirfa oedden nhw'n gwybod. So, pethau fel sinema yn amlwg yn mynd gyda sinema. Maen nhw'n gwybod mae hi yn she, so nhw'n ffeindio rhywbeth. A falle bydd cwpl o opsiynau gyda nhw, so nhw'n gorfod chwilio am geirfa gwahanol i helpu nhw gysylltu. A roedd hi'n gweithgaredd ffantastig. Gall y disgyblion creu rai eu hunan, chi'n gallu rhoi tarsiers blanc iddyn nhw. Maen nhw'n edrych fel hyn pan i chi'n printo nhw mas. Mae hwn yn un hexagonal, ond mae yna un trionglog sydd yn eitha syml, jyst printio hwnna off, rhoi fe'r plant, a gofyn iddyn nhw wneud hwnna fel gwaith cartref i ddangos faint maen nhw wedi dysgu yn y wers. Maen nhw'n gorfod creu tua 15 i 20 o frawddegau wedyn, a maen nhw'n dilyn y fe. Os ych chi'n gofyn iddyn nhw sgwennu paragraff 15 i 20 o frawddegau, byddwn nhw'n mynd, a ni'n rhoi gêm iddyn nhw, maen nhw'n mynd a wneud e, a pob tro wy'n tynnu'r tarsiers a pethau fel hyn mas, maen nhw'n mynd, miss, ni'n chwarae gêm, are we going to play with these again? Yes. A maen nhw'n joio wneud e, maen just ffordd gwahanol cael nhw i adeiladu brawddegau, adeiladu a eu gwybodaeth nhw o'r iaith, heb iddyn nhw sylweddoli beth maen nhw'n wneud. Wordle neu tagsido eto'n ffantastig ar gyfer dysgu geirfa. I chi siŵr o fod wedi gweld rhain eto. Mae fe'n ar roedd, mae fe'n am ddim, chi jyst yn rhoi rhestr o geiriau mewn i'r wefan, a wedyn mae'n creu siap i chi. Nawr, gyda tagsido, chi'n gallu rhoi gwahanol siapau, felly dwi wedi gweld addysg grefyddol gyda croes, neu siap Bwdha, neu hanes gyda, sa'n gwybod,
fi wedi meddwl am rhywbeth nawr, ond chi'n cael y syniad. Ond basically, y ffordd ni wedi defnyddio fe yw rhoi un lan ar y fwrdd gwyn fel starter activity gyda enghraifft ansoddeiriau a gofyn i'r plant faint o frawddegau ydych chi'n gallu creu gan ddefnyddio'r ansoddeiriau ar y bwrdd gwyn. Neu rhoi cymysgedd o geiriau sy'n gallu creu brawddegau a gofyn i'r plant faint o frawddegau maen nhw'n gallu creu allan o geirfa sy'n ar y bwrdd gwyn. Mae bechgyn yn hoffi fe, achos mae fe'n cystadleuaeth. Chi'n gallu gwneud e mewn grwpiau, unigol, gallu fe fod yn rhywbeth maen nhw'n wneud yn llyfrau nhw, gallu nhw fod yn gweithio fe allan a dod lan ar y bwrdd gwyn a sgwennu brawddegau mas eu hunan. Mae lot o gwahanol ffyrdd yn wneud e. Hefyd efallai, rhoi red herring i mewn a gofyn i'r plant gweithio mas pa gair sydd ddim yn ffitio gyda'r gweddill. Enghraifft, rhoi cyfres o ansoddeiriau mewn ac enw yng nghanol e, a bod nhw'n gorfod gweithio mas bod y gair yna yn enw ddim ansoddair. Ni wedi mynd yn ôl gyda blwyddyn 9 eleni, dechreuon ni wneud cyfres o gwersi gramadegol yn hytrach na pynciau. A wedyn gofyn iddyn nhw, jyst rhoi rhestr o bynciau iddyn nhw, taflenni gyda geirfa, a gofyn iddyn nhw, right, dwi eisiau chi defnyddio'r gorffennol y presennol a'r dyfodol a ysgrifennwch. Oedd y gyreion wedi sgwennu rhyw 3-4 dudalen non-stop o Cymraeg perffaith gywir. Gweilod mwy na lai wedi sgwennu tudalen, achos oedden nhw'n dda gyda strwythyr y iaith. Fel canlyniad, mae dy fi 70 o blwyddyn 9 sydd wedi eistedd arholiad tygau nhw wythnos yma. A bydden nhw i gyd yn cael ec neu'n uwch, achos maen nhw'n deall sut i strwythuro'r iaith. Maen nhw'n mwynhau wneud pethau fel hyn hefyd, achos mae fe'n bach o sialens gwahanol iddyn nhw. Ni'n mynd yn erbyn mis Medi gyda blwyddyn 7 a 8 a 9, bydd yr holl cynllun gwaith yn dysgu gramadegol yn hytrach na pynciau. Wy'n gwybod bod yna ysgolion eraill yma yn wneud hynny yn barod. Ond dwi wedi gweld sut effaith dysgu'r gramadeg iddyn nhw, mae wedi gweithio'n ffantastig. Efallai canwy dyfalu am canio yn y wers trwy roi geir fel lan. So, sa'n gwybod, os ych chi moyn iddyn nhw dysgu'r dyfodol, rhoi cyfle brawddegau yn y dyfodol i fyny yn tagsido, gofyn nhw'n gweithio mas, mae'r dyfodol maen nhw'n mynd i ddysgu. Snakes and Ladders, syml effeithiol iawn. Mae copi gyda chi yn eich pecynnau. Beth ych chi'n neud yw, mae plant yn cael copi o'r hwn yn A3 rhwng 2 neu 3 ohonyn nhw. Gofyn iddyn nhw ffeindio counters, mae angen dis ac mae angen un o'r gap. Mae rhain yn really tip yn catalog Ysgol gweithio ni rhain. A ni jyst yn rhoi fi, ti, hi ac ati. Dim rhaid i chi'n rhoi'r holl volume mewn, gallu jyst rhoi fi, ti, fe a hi mewn a wneud y 2 waith. Dim rhaid i ddefnyddio'r holl person fe. Maen nhw'n rolio'r dis a symud, maen nhw'n rolio hwn wedyn. A bob bocs maen nhw'n rhif ac ar yr ochr maen nhw'n rhestr o berfau. Enghraifft. Rhif 6 yw gwylio'r teledu. Felly maen nhw'n rolio'r dis, maen nhw'n cael chi. A chi'n gweud wrth rhaid, dwi eisiau brawddeg yn y dyfodol gan ddefnyddio'r rhif 6, so bydden nhw'n gweud, byddwch chi'n gwylio'r teledu. Rolio eto symud rownd. Wnaethon ni fe gyda'r presennol y gorffennol a'r dyfodol. Heb sylweddoli, mae'r plant yn dweud lot o frawddegau yn y Gymraeg. Maen nhw'n ymarfer sut i adeiladu y frawddegau. Maen nhw'n ymarfer gwahanol bobl. Wedyn, ar ôl hynny, wnaethon ni roi random number generator i fyny ar y bwrdd gwyn a gofyn i'r plant, reit, pwy sy'n gallu rhoi brawddeg, creu brawddeg allan o'r rhif 22 te, pob un gyda llaw lan. Dim os gyda nhw'n wneud e wedyn achos maen nhw'n chwarae gêm. Os ych chi'n gofyn iddyn nhw, just, alright, rhowch, sa'n gwybod, 20 o berfau mewn yn y dyfodol. Mae hwnna'n really ddiflas a mae'n really mwynhau wneud pethau fel hyn. Erbyn hyn, mae plant fi'n gofyn pob west, miss, can we play Snakes and Ladders today? No, not again. Maen nhw'n joio fe. Felly, gallech chi gofyn i'r plant dewis 3 rhif i partner nhw a maen nhw'n gorfod creu paragraff gyda'r geirfa sy'n mynd a boes y 3 rhif yna. Mae lot o ffyrdd gallech chi addasu fe a wneud yn fwy heriol iddyn nhw. A hefyd darllen i gefnog i dealltwriaeth yw peth ni wedi bod yn gweithio arno lot. Lle mae plant yn cael paragraff enghreifftiol enghraifft a maen nhw'n defnyddio lliwiau gwahanol mwyn, mae yna esiampl fan hyn dy fi,
enghraifft, chwilio am linking and connecting words yn y paragraff, mae'n lliwio hynna'n gwyrdd enghraifft. A maen nhw'n sgwennu wedyn 2 neu 3 esiampl yn y bocs. Reasons for opinions, falle yn binc, a maen nhw'n sgwennu nhw fyna. A beth bynnag maen nhw'n ffeindio wedyn, maen nhw'n gorfod cynnwys hynny yn eu gwaith ysgrifennu nhw. So bydd hyn yn cefnogi eu gwaith ysgrifenedig. Hefyd ni'n gofyn iddyn nhw lefelu'r gwaith yna ac dweud sut gallen nhw wedi gwella'r darn o waith yna. Ond troi cael y siampl yn gyntaf a troi wneud, mae fe'n creu meini prawf llwyddiant, basically, ond maen nhw'n wneud y troi gorfod cydnabod beth yw'r gwahanol mathau o geiriau. Amserau'r ferf gwahanol, idiomau gwahanol. Yn amlwg mae eisiau falle ddasu'r bocsys yn dibynnu a allu'r plentyn. So chi ddim yn mynd i ddisgwyl i plentyn lefel 4 a defnyddio idiomau, felly does dim angen y bocs na arnyn nhw. Plentyn lefel 6, oes. Cymharu darnau enghreifftiol hefyd, ni gyd yn wneud hwn, ond rhoi esiampl dda iddyn nhw, rhoi esiampl sydd ddim quite cystal, gofyd nhw cymharu beth sydd yn dda amdano fe, dod lan ar resymau pam mae'r un yn gwell na llall. Chwilio am ystyr neu strwythyr. Yr enghraifft yn y darn, chi'n gofyn iddyn nhw gweithio mas yn gyntaf, wnaethon ni gyda blwyddyn 7 oedd hyn, roeddwn ni wedi bod yn gwneud cyfres o wersi ar ansoddeiriau. A roeddwn ni moyn iddyn nhw defnyddio'r trydydd person. Felly, yn lle dysgu'r trydydd person, nes i roi 2 lliw iddyn nhw a gofyn iddyn nhw uwcholeuo bob ansoddair yn glas yr enghraifft, a wedyn gweithio mas beth oedd y trydydd person ac uwcholeuo hynny yn melyn yr enghraifft. Mae moyn y lai popeth bron y bod yn cael ei uwcholeuo, ond maen nhw'n gweithio mas eu hunain wedyn bod mae un a mae hun yn trydydd person. Oedd blwyddyn 7 wneud hwn, a wedyn eithon nhw ar ôl wneud disgrifiad o superhero. Ond nhw'n meddwl oedd hwnna'n ffantastig, so nhw'n gallu creu superhero, a defnyddio gwahanol ansoddeiriau, defnyddio'r geiriadau i chwilio am mwy am ansoddeiriau. Doedd dim eisiau fi dysgu'r trydydd person, iddyn nhw o gwbl ond i gweithio na mas eu hunan, a maen nhw'n defnyddio mae un a mae hun yn hyderus iawn erbyn hyn. Felly, dyna fe, really. Just gwahanol syniadau ynglyn â defnyddio pethau ni wedi bod yn defnyddio ar achos yr y fod, ond wneud gramadeg yn fwy hoelus i blant, a dwi'n credu'n gryf erbyn hyn ar ôl gweld y cynnydd yn plant blwyddyn 9 fi. Mae fel dwi'n gweud, mae 'da fi 70 o plant wedi eistedd cwrs byr wythnos yma ar ôl wneud tymor o gramadeg a tymor o paratoi ar gyfer yr arholiad, a bydd pob un o'n nhw yn cael gradd ec neu'n uwch achos maen nhw wedi wneud 3 mock exam hyd yn hyn a wedi cael hynny. So mae 'da fi obeithio mawr, bod cwestiwn 4 yn gas iawn. Ond dyna fe, really.